itula afiafi e muamua ona faafeiloai atu le mamalu o le tatou galuega aoao, mai lava i lo tatou Taitai Aoao, Susuga i le Failautusi, aemaise foi le Susuga i le Teuoloa, aemaise le faafogafoga mai o le galuega Samoa i le lalolagi atoa. Malo le soifua manuia, faafetai le agalelei o le Atua o lo o tatou taufai maua ai manuia, aemaise o le malosi foaina mai e lo tatou Atua. Le i feagai ma le feau o lenei afiafi, ou te faia le tatou tatalo, ia ona amata lea o le upu a le Atua i le afiafi nei. Faamanuia le Atua i lau faafofoga. Lo matou Tama e o le lagi, ia viia pea lau afio i lenei afiafi. Matou te faafetaia le avanoa ua e aumai matou te feiloai ai i luga o le upega tafailagi, aemaise o au Afioga e folafolaina ai. La matou tatalo, mafuta mai oe le Agaga Sa, mafuta atu i o matou tagata i lenei afiafi o lou aiga, o lau Ekalesia i le lalolagi atoa, ma e o lo o maua le avanoa e maimoa mai ai. Matou te manaomia lau faauuga e fesoasoani mai, e alofa e faalauteleina lau upu i lenei po. O le auauna foi e vaivai e faatauvaa e le iloa se mea, e faalagolago i lou lava mana faaaogaina o se auupega e siitia ai le viiga o lau afio. Faamanuia le faafogafoga mai o lou aiga i lenei afiafi. Faafetai tele Iesu i lou faafofoga mai. Amene. Ou te faitauina fuaiupu mai le Afioga a le Atua e siitia ai le feau o le afiafi nei, mai le tusi o Iopu, Iopu 11, e amata mai le faitau fuaiupu 13, faagata mai i le fuaiupu 19. E faapea lona faitauina. Afai e te saunia lou loto ma faaloaloa atu ou lima ia te ia, afai ua i lou lima se amioletonu, ia e ave mamaoina, aua ne i tumau pea le agasala i lou faleie, ona ea ai lea i luga o ou mata e leai foi se mea e leaga ai, te faamalosi foi, ma e le fefe lava, aua e galo ia te oe le puapuaga, e te manatua foi e pei o le vai ua tafe atu, e oo mai foi ou aso e sili ona malamalama i le aoauli. Ua e i ai nei i le pouliuli, ae avea oe e pei o le taeao. E fai sou faatuatua, aua o lo o i ai le faamoemoe, o lo o e ma nei oe, ae e te taoto ma le filemu. E te taoto foi ae leai se na te faamata'u mai, e toatele foi e ole atu ia te oe. O upu ia o le lauga a Sofara, o uo ia a le auauna a le Atua o Iopu, o tagata ia sa latalata ia te ia i le taimi a o luluti mai mafatiaga ma puapuaga tetele sa faaoo i le auauna a le Atua, lea na faataga ai e le Atua Satani, ia po o le tiapolo e alu e fai uma vaega uma e faatoilalo ai le soifua ma le ola o le auauna a le Atua. O le lauga la a Sofara, fai mai le fuaiupu e 13, ou te e faaautu i ai le afiafi nei, Afai e te saunia lou loto ma faaloaloa atu ou lima iā te ia, afai ua i ou lima se amio le tonu, ia e ave mamaoina, aua ne i tumau pea le agasala i lou faleie. Na faautu lea, ia saunia lou loto. O le autu lena o le feau o le afiafi lenei le Ekalesia a le Atua, o e o lo o maua le avanoa foi e faafogafoga mai ai, ia saunia lou loto. E tele tagata lotu i le taimi o lo o soifua ma o tatou ola ai, e alalaga iā Iesu ae le i saunia. A o le lauga a Sofara i le auauna a le Atua o Iopu a o luluti mai i ona tiga, fai mai le luiga, afai e te saunia lou loto. Mafuaaga na ua taua ai le afiafi nei ua fai ma autu o le feau o le po lenei, saunia lou loto. Aisea e saunia ai le loto? Faapefea ona iloa ua saunia? Aisea e saunia ai? E te faitau i ai i le lauga lea, e te maua uma ai le tali. Fai mai e saunia le loto ina ia aveeseina ai le amio le tonu, ave mamaoina ai i agasala ia po o le soifuaga o lo o toilalo ai, ona aea lea i luga o ou mata e leai foi se mea e leaga ai. E te faamalosi foi, ma e le fefe lava. O tali uma ia, e tali ai pe a oo ina saunia le loto o le tagata. Aua e galo ia te oe le puapuaga, e te manatua foi e pei o le vai ua tafe atu. E pei o se mea ua alu ese atu pe a oo ina saunia le loto. Tusa po o le a faafitauli, tusa po o le a faigata ua oo i le auauna a le Atua, ae na lui ai ia ana uo, ia po o isi ana uso a faifeau, ia saunia lou loto, faamalosi i ai. Ona e iloa ai lea ma e manatua foi e pei o le vai ua tafe atu. Ioe, ma e faamaoni le Ekalesia o latou e o faafogafoga mai i le afiafi lenei, o le loto e saunia, e le popole i se mea e tulai mai i lona soifuaga. O a lava fita ma faigata e oo i le tagata, a o le tagata ua saunia le loto, e le popole i faafitauli e oo ia te ia. Fai mai ia Sofara ma le lauga, e fai sou faatuatua, aua o lo o i ai le faamoemoe, o lo o e ma nei oe, ae te taoto ma le filemu. E te taoto foi ae leai se na te faamatau mai, e toatele foi e ole atu ia te oe. Silasila tatou i le taua o lea foi faamalosiaga ma lea lauga. O le mea moni lava, pe a oo ina oo tiga i se tagata luluti mai, e le toe fia faalogo i ni upu faapea. E le toe manaomia e ia se isi e faamafanafana atu pe faalototele atu. A o le mea lena lea na fai e le lauga a Sofara ina ia luitau atu i le auauna a le Atua. Tusa po o le a, ia saunia lou loto. Tatou i ai. A o tatou pe afai ua le saunia e tatou, o le a le tatou vaega e fai ina ia saunia i tatou? Fai mai le Iakopo 1 fuaiupu e 5, ae afai ua leai se poto i so outou ina ole atu i le Atua, o le foai tele mai i tagata uma ma le lē toe tautaua, ona foaina mai ai lea ia te ia. O le saunia o i tatou ma aumai e le Atua le poto ia i tatou, tatalo. E manaomia e oe le tatalo, e manaomia e au le tatalo, e manaomia e tatou le mafuta atu i le Atua i le tatalo. Fai mai e foai tele mai e le Atua ia te oe ma au ma le lē toe tautaua, foaina mai ai lea ia te oe ma au. O le taua la le Ekalesia, o le mea lea o le tatalo. Aisea? E silafia e le Atua lou manaomia ma lo tatou manaomia. E le gata i lea, a ona saunia o tatou loto, e te le popole, e te le fefe. Fai mai le Isaia 41 fuaiupu 10, aua e te fefe, aua ou te ia te oe, aua le fetepatepaai, aua o au o lou Atua, ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani ia te oe, e moni ou te taofia oe i lou lima taumatau. Aisea? E i ai le amiotonu. A oo ina saunia o tatou loto, le mamalu o le Ekalesia, te le toe lagona se fefe, te le toe fetepatepaai. O itu ia e ala ai ona tatou vaivai ma le maua e tatou le malosi e auauna ai i le Atua. E le gata o le fefe, lona lua, fetepatepaai. Aisea? Leaga o mea ia e vaivai ai tatou, o mea ia e aveese ai tatou ma le ola faalagolago i le Atua, le ola faatuatua i le Atua. E le manaomia le fefe po o le fetepatepaai. O le mea lea lea na tupu ia Peteru, ina ua magoto, mafuaaga na goto ai, ona ua ia fefe ina ia faalogo atu i le matagi ua malosi mai le savili. Ona alu lea i ai o lona mafaufau, ua alu i ai lona popole i totonu o lona loto. Ua fefe i le oti, ae galo ia te ia o lo o la ia faafesagai ma lona Alii faaola o Iesu. Ma e taua lea o le tatou aiga Ekalesia, aua le fefe. A o le upu lena a le Atua na fai ia Isaia, auala mai ia Isaia e tau atu i le nuu, aua le fefe, aua le fetepatepaai. O au o le Atua e faamalosia oe, o au e moni e fesoasoani ia te oe, e moni e taofia oe i lou lima taumatau e i ai le amiotonu. Ekalesia, e ala ona e alu, e ala ona tatou solomuli i tua, e ala ona tatou le usitaia le mea e finagalo ai le Atua, o le fefe, fefe i mea fai. Atonu o nisi e faapena. Atonu o nisi o tusaga, le manaomia o le galuega, e mafua ai. A o mea na o mea faatauvaa, e leai ni ola o i ai. O le malosi e aumai e le Atua. Aua le fetepatepaai. O lona uiga e le tatau ona faamasino e le isi le isi. E manaomia e fefaamalosiai, fesoasoani le tasi i le tasi. Manatua, taofia e le Atua lou soifua i lona aao taumatau e i ai le amiotonu. Faailoa mea e popole ai i le Atua. Tusi o Filipi e 4, fuaiupu e 6 ma e 8. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao mea uma lava i le Atua, tatalo, faatoga, atoa ma le faafetai. O le manuia mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai outou loto atoa ma outou mafaufau i le Alii o Iesu. Faailoa i le Atua. Roma e 8, 31, fai mai a au faatasi ma le Atua, o ai se faasagatau mai? E leai se isi e faasagatau mai pe a au faatasi ma le Atua. Le Ekalesia, o le Atua na i ina, o le Atua lea i inei, o le Atua tatou te auauna i ai, o le Atua tatou te manumalo ai, pe afai tatou te au faatasi ma le Atua. Faailoa ai le Atua le mea tatou te popole ai. Tau mai e le Atua le vavao ma le mea aua le faia, aua le fefe, aua le fetepatepaai. Ae aumai e le Atua le poto tatou te auauna atu ai ia te Ia. Roma 8:18, e le faatusa tiga nei i manuia a taeao. Aua ou te manatu e le tusa le tiga i nei ona po ma le manuia o le a faaalia mai ia te i tatou. Vaai tatou i le Atua. Tiga ia i ai e i ai le taimi e uma ai, malolo loa le tuugamau ma uma atu ai lava. Aua ne i galo, e le gata ai i ina le faamoemoe. O tua atu, tua atu o tiga, tua atu o le tuugamau ma le oti, o lo o i ai manuia e faaalia mai e le Atua ia i tatou. Lea na toe tu mai ma Iesu, manumalo mai i le tuugamau. Tatou i ai. Ua faamafanafana ia Elifasa ia Iopu. Ou te manao e faitauina ia te i tatou Iopu e 4, 2 e oo i le 7. A taumafai atu se upu ia te oe, pe e te tiga ai ea? A o ai se na te mafaia ona taofi lena upu? Faauta mai na e apoapoai atu i e toatele, na e faamalosia lima vaivai. O au upu sa faamautuina ai o le sa tautevateva. Sa e faamalosia foi tulivae sa vaivai, a o lenei ua oo mai ia te oe, ua e faavaivai ai, ua papai mai ia te oe, ua e atuatuvale ai. O lou faatuatuaga ma lou faamoemoega, e le o lou matau ea lea i le Atua ma le tonu o ou ala? Se i e manatu, po o ai ea ua fano fua ae le sala, po o fea foi ua faaumatia ai o e amiotonu. O upu faamafanafana ia a Elifasa ia Iopu, na ia faailoa ia Iopu lana vaega sa fai a o maua lona malosi. O le a le vaega a Iopu sa fai? Faauta mai na e apoapoai atu i e toatele. O lau galuega lena sa fai. Sa e faamalosi i tagata, na e faamalosia lima ua vaivai. O le galuega lena a le auauna a le Atua sa fai o Iopu. Na ia apoapoai atu ma lauga i tagata, na ia faamalosia tagata vaivai. E le gata i lea, o au upu sa faamautuina ai o le sa tautevateva. Toe faamanatu e Elifasa ia Iopu, o ia sa tu malosi e siitia ola o tagata ia iloa le Atua ma matatau i le Atua. Sa e faamalosia foi tulivae sa vaivai. Tatou le auauna a le Atua ma lana galuega sa fai, na ia tu malosi ai mo le Atua. Mafuaaga na filifilia ai e le Atua ia Iopu. Satani alu e fai uma i ai mea leaga ia te ia. A o le ola, le ola o Iopu, e le mafai ona e papai i ai. O le tagata fai mai sa ia siitia tagata na tautevateva, faamalosia tulivae sa vaivai, na ia apoapoai le toatele ma faamalosia lima vaivai. O le uiga o le tagata sa tu malosi, e siitia le Atua i loto o tagata o lea itu sa i ai. Silasila, fuaiupu e 5, a o lenei ua oo mai ia te oe, ua e faavaivai ai. Elifasa e tau ia Iopu lana galuega sa tu malosi ai, a o lea ua oo mai ia te ia faafitauli o le soifuaga, ua papai mai ia te oe, ua e atuatuvale ai. O lou faatuatuaga ma lou faamoemoega, e le o lou matau, e le o lou matau ea lea i le Atua ma le tonu o ou ala. Toe faamanatu i ai, o le faatuatuaga, o le faamoemoega, sa e matau i le Atua ma le tonu o ala sa e savali ai. Fai mai lea o le luiga, se i e manatu po o ai ua fano fua, ae le sala po o fea foi ua faaumatia ai o e amiotonu. Na e tau ia Iopu, toe faamanatu ia Iopu, tagata amiotonu e le i i ai se mea na fano ai, e le i fano fua, e le i faasala foi, e le i faaumatia i latou. Toe faamanatu e i ai le faamoemoega i talaatu o tiga ma mafatiaga. 2 Peteru e 2 fuaiupu e 9. Silafia e le Alii se mea e laveai mai ai e amio atua ai le faaosoosoga, ae taofi e amio le tonu e oo i le aso faamasino ina ia faasalaina i latou. Tatou, o le Atua na te silafia le soifua o ona tagata paia. E ui lava ina oo i ai o faafitauli, ae o lo o umia i aao o le Atua, na te saunia le auala e laveai mai ai ona tagata mai faaosoosoga. Taofi, ae taofi e amio le tonu e oo i le aso e faamasino ina ia faasalaina ai. Eseese, ese le tagata o le Atua pe a maua e faafitauli, e i ai lona faamoemoe. Ese ma le tagata amio le tonu, e faamasino e i ai le taimi e faasalaina ai. Faafetai i le Atua, na te le tuulafoaiina le soifua o ona tagata paia. Faitau Kenese 19 fuaiupu 22, ina e sola atu ia i ai ia vave, auā ou te le mafai ona faia o se mea seia e oo atu i ai. E i ai ona faaigoa ai lea o le aai o Soara, na alu ae le la i luga o le lalolagi ina ua oo o Lota i Soara. Ua lagona e Lota le vaivai, ae fai mai le upu a le agelu, ina sola atu ia i ai i le mea na e te fia oo i ai, ia vave. Fai mai lea, auā ou te le mafaia ona fai o se mea seia e oo atu i ai. Na taofi. Na taofi e le agelu ia faafitauli se i muamua oo le auauna a le Atua i le laueleele na fia oo i ai i le taimi o le a faaumatia ai Sotoma ma Gomora. E faapena tagata o le Atua, e i ai le aao o le Atua e taofi ai se mea. E umia e le Atua le soifua ma le ola o ona tagata. Na iloa lea e le Atua, silafia e le Atua, e laveai mai le ola mai se faafitauli matuia ua oo i ai ona tagata filifilia. Tio tatou i ai. O isi upu apoapoai ia Elifasa iā Iopu. E le alu ae mai le eleele le malaia, e le tupu mai foi mai le eleele le tiga. A ua fanau mai le tagata ia tigaina, e pei ona lele ae o le aloiafi. Ae peitai o au, ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau finauga i le Atua. Fai maia le upu faamalosi, o le eleele malaia, o le laueleele, ia pe tupu mai foi i le laueleele ia tiga. Ae fai mai ua fanau mai le tagata ia tigaina, e pei ona lele ae o le aloiafi. Sole. Ae peitai o au ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau finauga i le Atua. Ia vaai tatou, o le mea lea e fai e le tagata o le Atua. Ua iloa lelei lava, o le soifuaga nei, o le soifuaga e le alofia ai faafitauli. Ae taua ona malamalama le tagata i le soifuaga lenei e mafatia, e tigaina, e ui i totonu o faafitauli. Ae fai mai le Afioga a le Atua, ae peitai o au ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau finauga i le Atua. Saili. Te le saili, a oo mai faafitauli, Te le saili i le isi tagata, e te saili i le Atua, e te tuuina atu i le Atua lau finauga, te tatalo i le Atua e fesoasoani mai ina ia faafaigofie ai le laasaga o lo o e uia ma faafitauli o le soifuaga. Faauta mai, amuia le tagata ua aoaina e le Atua. O le mea lea, aua e te inoino ai i aoaiga a le ona le malosi uma lava. E ese le taua, aua o ia na te faatigaina, o ia foi na te fusia, o ia e manua ai, o i ona aao foi le fofo. E vaai tatou i ai. O le aoaiga a le Atua e faaleleia ai le savaliga a le tagata soifua e i ai oe ma au. Fai mai aua e te inoino i le aoaiga. Amuia le tagata ua aoaina e le Atua. O lona uiga o se faamanuiaga. Ia vaai foi lea i tatou, aua o ia na te faatigaina le Atua. O ia foi na te fusia o le Atua. O ia e manua ai o le Atua. O i ona aao foi le fofo. Faafitauli, o mea e oo ia te oe, o mea e oo ia te au. Faafitauli e oo i lo tatou olaga. Faataga e le Atua. Saili e le Atua le fofo. O manua, fai mai e aumai faatatau e tusa o le malosi ua ia te oe ma au. Ae fai mai le Afioga a le Atua, o i ona aao foi le fofo. Le Atua, e leai se mea e le silafia e le Atua, e mafai e le Atua ona faafaigofie le faafitauli. E aumai e le Atua i o tatou loto le malosi, tatou te tumau ai ia te Ia ma Lana valaau. E laveai mai o Ia ia te oe i puapuaga e ono, o lona fitu lava e le papai atu ai se leaga ia te oe. Se i vaai tatou, e mafai e le Atua ona taofi, e mafai e le Atua ona suia se mea mai le leai o se mea. E isi tatou. O le tali a Iopu iā Elefasa ma ana uo, te manao e faitau ia te tatou. Na tali atu Iopu o faapea atu, Iopu le 6, fuaiupu muamua o le 4. E, a na matua fuatia o lou tiga, a na avae foi faatasi lou malaia i le fua faatautau, po penā ua iloa ua sui ona mamafa o le oneone o le sami. O le mea lea ua soona fai ai au upu, aua o lo o i totonu ia te au o ufanafana a le ona le malosi uma lava. O le mea oona o i ai e inumia ai lou agaga. O lo o paetau mai ia te au o mea matautia mai le Atua. Ai tatou le e iloa e le auauna a le Atua. Iloa e le auauna a le Atua, tele mea lelei la i le Atua, e tele foi mea e aumai e le Atua e lui ai le soifuaga o le tagata e auauna ia te Ia. O mea mamafa, o mea mama, o mea lelei, o mea leaga. Faafetai na ia taliaina o mea e oo mai, na ia iloa, na ia le faafiti i lona Atua, ae na ia maua le malosi. Ina ia iloa atu e paetau mai ia te au, o mea matautia mai le Atua. O mea oona, o mea e inumia, e le mafai e le tagata ona talitalia, ae na ia iloa lelei, e aumai e le Atua o lona malosi. 11, mai po o le a ea lou malosi ou te faamoemoe ai i se mea, po o le a ea foi lou iuga ou te faatoatoa ai pea. O le malosi o maa o lou malosi ea lea, o lou tino o le apamemea ea lea, auē, e leai sou fesoasoani ia te au lava, ua sola ese foi ia te au le faaolataga. Ina ia manatu ua tuulafoaiina e le Atua. Mai auē e leai sou fesoasoani ia te au lava. E moni ma faamaoni, e le mafai e le tagata ona toe laveai o ia mai le faafitauli pe a aafia ai o ia. manatu ai lea ua tuulafoaiina e le Atua. A 24, ina aoao mai ia te au, ona ou faalogo ai lea o au, ia outou faasino mai foi ia te au se mea ua au sese ai. E matua maamaai upu tonu, ae peitai se a se mea ua faatonu ia tonuina ia outou aoaiga, po ua outou manatu ea e aoaiina o upu, o upu a le ua atuatuvale e tusa ia ma le matagi. Tatou i ai, e ese lava le upu a le Atua, fai mai e maamaai upu tonu, e matua maamaai upu tonu. Upu o le Afioga a le Atua. Upu a le Atua e le faatusaina, e faatusa e pei o se pelu e faataumaai ona itu. E lavea ai le faafofoga, e lavea ai le failauga. E leai se tasi o tatou e le alofia i le Afioga a le Atua. Aisea? E maamaai upu tonu le Afioga a le Atua. Faapei e faatusa e le Tusi a Eperu, faapei o se pelu e faataumaai ona itu. A o le taua lena, e aoaina ai le tagata soifua i ai oe ma au, e faatonu mai ai le Atua, ina ia tatou iloa le finagalo moni o le Atua, saunia tapenaina ai tatou. O ufanafana le silisili ese o le Afioga a le Atua po o le Tusi Paia. The arrows of the Almighty never miss the mark. Never miss. Te feitau i ai le Afioga a le Atua, Iopo e 8:20, faauta, e le lafoaina e le Atua le ua sao lana amio, na te lē taofia ae foi lima o e amio leaga. Afioga a le Atua fai mai e le lafoaina e le Atua le ua sao lana amio. Te fesili ifo tagata o le Atua i le taeao afiafi lenei. Fesili, po o oe o se tagata o le Atua ua lafoaina. Ae fai mai le Afioga a le Atua, e leai, e le lafoaina e le Atua le ua sao lana amio. Faafetai ai lea i le Atua. Aua o au ufanafana i totonu ia te au, ua mamafa lava lou aao i luga ia te au. Faafetai i le Atua. E ui lava i faafitauli e auala mai i soifuaga lenei tatou te i ai, ia ae i ai le aao o le Atua. Ua lolou e ia lana aofana ua ia faatuina au e pei o se manulauti e fana i ai. Ou te inoino i ai, ou te le fia ola pea, tuu mai pea ia o au, auā ua faatauvaa lava ou aso. Faafetai i le auauna a le Atua na ia iloa o le tagata e faatauvaa, a o le Atua ma ana afioga o ana upu, o lo o i ai le ola, o lo o i ai le malosi e mafai ai ona ia soifua ma ola ai. Iopo 11 fuaiupu 7, o le suesue e te maua ai ea le Atua, e te maua atoatoa ai ea le ona le malosi uma lava? Ioe, o le suesue i le Afioga a le Atua, fesoasoani mai ai le Atua, ma aumai ai le malosi ia te oe ma au. E le toe umi le feau o le afiafi nei. A o le taua lea o le feau, saunia lou loto, saunia o tatou loto. Faaloaloa o tatou lima ia te Ia, vivii atu i le Atua. Fai mai lea o le luiga, afai ua i lou lima se amio le tonu, ia e ave mamaoina, aua ne i tumau pea le agasala i lou faleie. Ia lagona le taua o le Atua. Salamo, faatuatua i le Atua. Faaali le agasala. Faafetai i le Atua, na te le tuulafoaiina ona tagata. A o le taua lea, saunia, ia saunia lou faamoemoe ma lo tatou ola i le aso ua lata e afio mai ai Iesu. Nai vaega faaopoopo ia o le afiafi nei. tolu vaega faaleagaga, spiritual requirements for gaining wisdom. E taua, reverence, o le migao, e feitau i le tusi a Eperu ma le tusi o Faataoto, humility, loto ma faamaualalo, feitau i ai ma feitau le Afioga a le Atua. Teachable, aoaogofie, fai mai le Afioga a le Atua i le tusi o Faataoto, o le matau ia Ieova, o le amataga o le poto lea, ia iloa foi le paia, o le atamai lava lea. Amataga o le poto, o le matau. Ia iloa le paia, fai mai le Tusi Paia, o le atamai lava lea. O le iloa le paia o le Atua, ua ia te oe le atamai, ua ia te au le iloa, ua ia i tatou le atamai mai le Atua. O lenei ua maua e i tatou le Malo e le mafai ona luluina, ina tatou faafetai ai, tatou te auauna ai i le Atua ma le migao ma le matau, ia fiafia mai ai o Ia. Tatou i ai, o le matau i le Atua fai mai, e te auauna i le Atua ma le migao. Matau ia fiafia mai ai o Ia. Auauna ma le migao ia fiafia mai ai o Ia. Mo tatou le Ekalesia, ia fiafia mai le Atua. Fai mai, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. Faafetai i le Atua. Faataoto 11 fuaiupu e 2, a sau le faamaualuga ona sau ai lea o le ma, a o i ai le poto i e faamaulalo. O le matau ia Ieova, o le aoaiga lea e poto ai, e muamua foi le faamaulalo i le viia. A i tatou i ai, e manaomia e le Atua vaega ia e mafai ona ave ai le feau. Tatou ia e tutū mo le Afioga a le Atua, e manaomia le auauna, le auauna ma le matau, auauna ma le migao, ia fiafia mai ai le Atua. Fai mai aua le faamaualuga, a o i ai le poto i e faamaulalo. Avega o le feau e le ave faamaualuga, ave le agaga maualalo, ave ia viia ai le Atua ae le o le tagata. Feitau i ai le Faataoto e 9 fuaiupu e 9, aoao atu, aoao atu i le ua poto e atili poto ai o ia, aoao atu i le ua amiotonu e tupu ai pea lona poto. O le taliga ua faalogo i le aoaiga e ola ai, e mau lea faatasi ma e popoto. O le na te teena mea e aoaoina, e faaleaogaina e ia lona lava ola, a o le faalogo i le aoaiga, e maua e ia le poto. E taua tele le aoaoina o le poto, fai mai e poto ai, e atili poto ai, o le faalogo. E aoaoina le ua amiotonu e tupu ai pea lona poto. Tagata o le Atua. E le tiga lona loto pe a aoai atu ma faatonu atu ma aoai atu i le Afioga a le Atua, ae fiafia i ai, e tupu tele ai le poto, e tupu tele ai le amiotonu. Ia e faalogo i le faatonu mai ma e talia le aoao atu, ina ia e poto ai pe a oo i ona tausaga amuli. E taua tele le avega o le feau, ave ma le poto. Vaega mulimuli ia faauma atu lea o le feau o le afiafi nei. Vaega lona fa, sailiiliga po o le filiga. Sailiili po o le filiga, diligence or diligence. Faataoto e 8 fuaiupu 17, ou te alofa atu ia te i latou o e alofa mai ia te au, o e sailiili mai foi ia te au, latou te maua au. Afai e te sailiili ia te ia e pei ona sailiili le ario, afai e te suesue i ai, pei ona suesue i le oloa lilo, ona e lagona ai lea o le matau iā Ieova, ma e maua ai le poto i le Atua. Le Ekalesia a le Atua, sailiili, sailiili le alofa, sailiili ia maua le Atua. Mai o e sailiili mai ia te au latou te maua au. O ai latou ou te alofa atu ia te i latou o e alofa mai ia te au. Upu na a le Atua. Afai e te sailiili ia te ia e pei ona sailiili le ario, ma e suesue i ai, e pei ona suesue i le oloa lilo, ona e lagona lea o le matau ia Ieova, ma e maua ai le poto i le Atua. Ekalesia, aua ne i muta lau sailiiliga i le Afioga a le Atua. Aua ne i gata lo tatou sailiili ai, fetagofi ai, suesue ai. O le oloa lilo o le Afioga a le Atua. Lagona ai le matau ia Ieova, e maua ai le poto i le Atua. Faitau i le aposetolo fai mai ina ua ia iloa le poto mama mai le Atua, fai mai ua ou iloa o le poto mai le Atua e sili lea, ua ia faaleaogaina ai mea uma, na manatu ai o otaota o mea uma, ona o le poto i la Keriso Iesu. Le Ekalesia, taua le poto i la le Atua. Faataoto e 2:7 na te teua le poto mo e amio sao, o le talitā o ia i e ua tonu lo latou savali. Teua le poto mo e amio sao, amio atua. Iakopo 1:5, pe afai e le o i ai se poto ia te oe ma au, ina ole atu ia i le Atua o le foai tele mai tagata uma lava, ma le lē toe tautaua. Foaina mai ai lea ia te ia, a ia ole atu ma le faatuatua, aua le masalosalo, aua o le masalosalo e tusa ia ma le peau o le sami, sousou i le matagi ma felafoaiga. Aua lava ne i manatu lea tagata na te maua se mea e tasi mai le Alii, o le tagata faalotolotolua e faaletumau ia i ona ala uma. O le feau lena a le Atua mo oe ma au i le afiafi lenei. Ekalesia a le Atua, auauna ma le faatuatua talitonu ma le atoatoa. Aua le masalosalo. Tautua le Atua. Malosi ua aumai ia te oe ma au. Fai ai le mea sili, mea silisili, o le mea e gata ai le malosi. Auauna ai i le Atua, a o maua le avanoa. Saili i le Atua, e aumai e le Atua le poto. E i ai le galuega a Satani o lo o faia ia te oe ma au. Lea foi na fai i auauna a le Atua. Taumafai e faaeseese le aiga, e faaumatia le aiga o Iopu. Taumafai e ia aua ne i maua se filemu, ia faavevesi le aiga, seia oo ina faaoo le tino vale i le auauna a le Atua. O mea ia e fai e Satani ia te E faaoo mai ia i tatou le tino paee ma le tino vale. A o mea ia na ia faia e le auauna a le Atua. O galuega na lea e fai e Satani, faaeseese tatou mai le Afioga a le Atua. E le manao Satani tatou te maua le filemu. E faavevesi tatou ina ia aua lava ne i faapei tatou o e ua saunia mo le aso e lata e afio mai ai Iesu. E tele foi ana auauna, e tetele foi ana tagata e auauna ia Satani, faafoliga mai, ae le o mafai na tuuina atu atoatoa o le ola e tautua ai i le Atua. E tele ana togafiti, togafiti e taumafai ina ia aua lava ne i sao ma uli i lau tautua ma lo tatou auaunaga i le Atua ma Lona finagalo. Tatou mau mulimuli. Mareka 13, 28, 29, 36 ma le 37. Faapea lona faitauina: Ia outou matau i le faataoto i le mati, pe a faaatoa tutupu ona tatupu ma matala mai ona lau, ona outou iloa ai lea ua latalata mai le tausaga vevela. Faapea foi outou pe a iloa ia mea ua tutupu mai, ia outou iloa ua latalata mai ia, ua i faitotoa lava. Ti tatou le Ekalesia, matau le Faataoto e mati. Pei o le taimi a Niu Sila lea e i ai, e iloa o le a oo mai le summer, ua totogo mai ia laulaau. Ua vaai ua tutupu ae o moemoe fou. Na iloa lea ua lata le taimi o le taumafanafana. Ma e faapena le taimi ua tatou i ai. Fetalai Iesu e iloa lona toe afio mai le taimi lea ua tatou i ai e ala i faailoga e tutupu e tau i ai la tatou vaai. Lea na faamatala Iesu i le Mataio e 24. Oge o mafuie, faamai i lea mea ma lea mea, taua, fetauai malo. E tatou, o mea ia ua tutupu, fai mai e tulai mai perofeta pepelo, tulai mai faifeau, lauga ua le aoga poloaiga ma tulafono a le Atua. Ae le suesue lelei le mea e fai mai ai le Atua. E taua lea o faailoga e iloa ai le taimi ua tatou i ai. Faitotoa lava Iesu. Ne i faafuasei ona sau, e maua mai outou o momoe. O le mea ou te fai atu ai ia te outou, ou te fai atu ai i tagata uma, i nā mataala ia. Ekalesia, sa SISTEC Samoa Tutoatasi, ua ia te oe le feau, ua ia te i tatou le feau. Feau na aumai e le Atua, faapitoa mo le Samoa Tutoatasi, ave mo Samoa ma le lalolagi atoa. Tulai mai lea o le feau, o le feau o le taimi, feau e iloa ai le faailoga, feau e iloa ai ua faitotoa Iesu, o le feau e iloa ai ua tatou iloa ua latalata mai o ia. Fai mai le Afioga a le Atua, ne i faafuasei ona sau, maua mai outou o momoe. Le Ekalesia, ala mai, o le taimi tatou te tutū faatasi ai, o le taimi tatou te tatalo ai le tasi mo le tasi, tatalo mo le taitai, tatalo mo le aufailauga, tatalo mo faifeau, toeaiina, tiakono, tagata matua o le Ekalesia le autalavou, tutū faatasi, maua lo outou fiafia. Ua faitotoa le Alii, ne i faafuasei ona sau. Ua le tau maia le aso e afio mai ai, a ua tau mai o mea tatou te iloa ai le taimi. E mai lea o le luiga, tagata uma ia outou i nā mataala ia. Faitotoa Iesu. Ua lata lona afio mai. Ekalesia Samoa, o outou mamā na, o outou loto tetele na, faamalosi, tu faatasi, faamoemoe i le Alii, fesoasoani mai. Tulivae, tatalo, o le tali lena i ina. Faafetai o lo o maua lo outou fiafia. Vaaia itu e fia o le lalolagi, tulai mai ai le feau a le Atua. E i ai le agalelei o le Atua i le aufailauga. Mataala, fesoasoani le tasi i tasi, maua le alofa, maua le lototele, maua le faamalosi. Aua ne i fiugofie, aua le solomuli, tu faatasi, maua le fiafia, saunia i tatou. Mai le autu o le afiafi ma le feau o lenei po, ia saunia lou loto. Saunia o tatou loto. Ua i faitotoa le Alii. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, ia alofa faamanuiaina le au faafofoga i lenei afiafi. Faamanuia lou nuu, faalautele lau upu, ia i ai lou agalelei. Ia maua lo matou agaga e tasi, maua le alofa, maua le lototele, e matou le popole i se mea. Ia aua ne i fefe o matou loto, a ia matou tumau i le faamoemoe ua e valaauina ai matou. Saunia i matou mo oe le taeao ua lata mai le aso tele ma tala i le lagi e afio mai. Faamanuia lenei po, faamanuia lenei afiafi, faamanuia i lau galuega lautele. Ia viia lau afio, Viia lau afio e faavavau e faavavau lava. Amene.